Head vilistlased, mul on suur rõõm tervitada teid majandusteaduskonna vilistlasportaalis. Minu nimi on Enn Listra ja ma olen majandusteaduskonna dekaan. Ühtlasi ka mitmekordne vilistlane. Tänane majandusteaduskond loodi aastal 1940. Teaduskonnal on väärikas ajalugu, mida muuhulgas ilmestab paljude oluliste kõrgharidusasutuste liitumine. Läbi Audentese ulatub liitumiste ajalugu Concordia rahvusvahelise ülikoolini. Meiega on erinevaid teidpidi ühinenud Tallinna kolledž ja Teaduste Akadeemia Majanduse Instituut. Ja muidugi Tallinna Tehnikaülikooli majandusteaduskond ja sotsiaalteaduskond. Seda kõike ilmestab ka teaduskonna asukohta erinevatel perioodidel, neist ilmekaim ehk praegune Soome suursaatkonna maja. Teaduskonna väärikas ajalugu on kasvatanud põlvkondade kaupa edukaid vilistlasi, nii eestlasi kui ka välismaalasi, kes on andnud oma panuse nii Eesti majandusse kui ka paljude teiste riikide majandusse. Ning tutvustanud meid rahvusvaheliselt kogu maailmas. Loodud vilistlasportaal pakub teile võimaluse hoida ja võtta uuesti ühendust oma kursusekaaslastega, arendada valdkondlikku võrgustikku nii Eestis kui ka välismaal. Panustada teaduskonna arengusse. Võib-olla peitub just teis see kõige kobedam väljast praktikuna tulnud lektor. Võib-olla saate aidata tudengeid juhendudes neid nende karjääri algul või ka lõputöid tehes. See vilistlasportaal aitab meie kõikide diplomi väärtust oluliselt tõsta. Loome üheskoos Eesti kõige vingema vilistlaskogukonna.